surek Al-Baqarah dulu. Ayat 132. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. Dan Ibrahim ووصى, berwasiat ucapan itu kepada anak-anaknya. Demikian pula Yakub. Yakub ko sia di Nabi Ibrahim ko? Cucu. Anak Nabi Ibrahim sia? Ishak. Anak Nabi Ishak, Yakub. Berarti dalam ketiko Nabi Ibrahim manasehati itu, lah lahia Nabi Yakub. Tapi masih ketek. Tapi hadir. Magiah nasihat berarti ka sia magiah nasihat? Nabi Ibrahim. Ka sia? Nabi Yakub, anaknyo, dan ka cucu beliau. Nabi Ishak, anaknyo, dan cucu beliau, Nabi Yakub. Kata-katanyo di siko, Bapak Ibu, Nabi Ibrahim ko magiah ووصى. Kito ndak akan caliak apo nasihatnyo, gitu. Tapi baa caronyo. ووصى artinyo wasiat. Wasiat ko bilo diucapkan? Kalau awak kaji sari. Urang berwasiat ko baa perasaannyo? Inyo lah ka maningga. Kalau urang maningga ngecek baa? Baibo ati. Tu aleh tetes manitiak aia mato dinyo. Cubo lah ka maningga, bisuak cubo ngecek. Lah nampak, lah raso-raso ka nampak malaikat mauik tu tibo, cubo ngecek. Kalau ndak titiak aia mato ka. Maknanyo, Nabi Ibrahim mangecek jo anaknyo, jo parasaan bantuak baliau nan ka maningga, tu partamo. Yang kaduo, jo parasaan sepenuh hati, jo ati ka. Sehinggo yang disentuh adalah hati lo. Dan buktinyo, apa yang beliau ucapkan, "Ya baniya, ya baniya." Kalau di siko diceritakan dengan, "Wahai anak-anakku, wahai keturunanku." Ado anak di situ, ado cucu. "Wahai anakku." Bangih duo tu. Elok ngecek dah. Elok. Apak-apak kalau ka mangecek jo anak, jan maariak-ariak, tu mukasuiknyo. Caliak Nabi Ibrahim. Awak kan, itu tadilah kelemahan awak apak-apak ko. Nu bangih sen. Bangih sen. Anak ko bantuak paya kaciak sen nampak salam. Dan bapak ko bantuak rajo di rumah. Kalau rajo, apa sipaiknyo? Ha. Manden. Kalau anak ko harus manuruik ka nyo. Ah, kecek apak, patuah. Ha, itu sakali. Raja dan rakyatnya. Bantuak no apak-apak ko di rumah, bantuak rajo jo rakyat di rumah. Ah, cubo raja lah awak mode Nabi Ibrahim. Ya bunayya, oi nak kanduang sibiran tulang. Oh nak, cubo ngecek mode itu. Nak, lintuah hati anak ni. Ha, boleh duduak anak tu. Kan di siko dikumpuannyo di Nabi Ibrahim. Anak jo cucu. Awak kan, mari, duduak siko. Ha, rapak ka ngecek saketek. Ah, kama cako? Kama. Yo, anak ko pamain sana. Ah, kama cako? Ah, iyo. Ah, itu nan salamo ko. Iubah lai. Duduak kiri. Kok ado baduo no, kanan ciek, kida ciek, paluak. Cek ngecek sadang mode tu. Taraso dinyo. Ibu-ibu asuang apak-apak mode tu. Diasuang. Kalau dak apak-apak ko, kalau nak kanai asuang, nak amuah lah kadang lah. Nyo lupo-lupo lo tu. Dah, takana kaji cako. Ha, ngecek lah jo anak. Ha, tu. Ngecek jo anak. Ha. Ngecek. Cuman bahasonyo tu itu tadi. Bayangan lu, kok ka ngecek jo anak, ambo ka mati lai, wah, antan lu. Ha, kalau tabayang ka mati tu aleh, itu jo ibu ati sa ngecek leh. Mungkin bangih-bangih lo ka mati mah, bangih-bangih jo. Ya. Tu caronyo. Panggil dengan panggilan kasih sayang. Ya bunayya. Eh, anak abi. Anak ayah. Sikolah. Paluak-paluak anak tu. Lah raso dakek no, urang ngecek, Pak. Kecek Nabi Ibrahim ka anaknyo, "Innallaha astafa lakumuddin." Sesungguhnya Allah telah memilih agama ini untukmu. Itu Islam. "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Maka janganlah kalian atau kamu mati kecuali dalam keadaan muslimun. Muslimun tu artinya Islam. Arti Islam tunduk. Jan mati, nak, kecuali iyolah sabana tunduak ka Allah. Dalam keadaan benar-benar tunduk kepada Allah. Lalu di ayat 133-nyo, di situ sia lai? Nabi Yakub ka anaknyo. Tadi sia? Nabi Ibrahim ka anak jo cucunyo. Kini Nabi Yakub, Nabi Yakub kan hadir mandanga waktu itu. Diamalan lo kaji itu. Dulu ayah manasihati awak, mode ko caronyo. Nabi Yakub dicubonyo lo. "Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qubal maut." Apakah kamu menjadi saksi saat maut akan menjemput Yakub? "Idh qala li banihi." Ketika dia berkata kepada anaknya, keturunannya, "Ma ta'buduna min ba'di?" Batanyo, tapi lah jo ibo ati tu, Pak. A nan ka kalian sembah, nan ka kalian taati, kalau ambo lah maningga nanti? Mereka menjawab, "Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilaha wahida." Kami akan menyembah Tuhanmu dan Tuhan nenek moyangmu, yaitu Ibrahim, Ismail, dan Ishak, yaitu ilah yang satu, yang tunggal. "Wa nahnu lahu muslimun." Dan kami hanya berserah diri kepada-Nya. Dialog iko ko sangat berkesan bagi sang anak, bagi sang ayah pun berkesan, bagi anak pun berkesan. Sehinggo dialog ko Allah cantumkan dalam Al-Quran. Dialog ayah dengan anak. Ha, kakana tu. Ayah dengan anak. Kemudian, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita caliak lo dalam surek yang masih berkaitan dengan Nabi Ibrahim, surek As-Saffat misalnya. Yang berkaitan jo kurban. Awal daripado perintah kurban, ayat 102, halaman 449. "Falamma balagha ma'ahu sa'ya." Maka ketika anak itu, yaitu Nabi Ismail, sampai pada usia sanggup berusaha bersamanya. Sa'ya ko bujang tangguang kalau bahaso awak. Lebih kurang umur beliau waktu itu 13 tahun. 13 tahun. Nabi Ismail. Kalau Nabi Ismail 13 tahun ko dikecekan anak-anaknyo ndak muah lai anak ko doh. Dikecekan lah gadang awak mancaliak alun lai. Komentun. Tapi perasaannyo inyo lah gadang. Co kecekan ka anak SMP tu, anak-anak tu. Berangnyo tu mah. Kan umua SMP tu nyo. Anak lah saumua SMP, kecekannyo anak-anak, tasingguangnyo. Awak mancaliak, mangecek inyo urang gadang, alun lai. Tapi nan anak ko maraso inyo lah gadang. Ha, baa caronyo cubo? Dikecek nan anaknyo tasingguang. Pi awak mancaliak inyo lah gadang, alun. Tapi si anak maraso inyo lah gadang. Mako, katiko ado perintah, ko perintah. Perintah dari sia ko? Dari Allah, ndak lah tangguang doh. Dari Allah lah nyo. Sabananyo kecek apak ka anak, kalau Allah manyuruah tu, maluncua tu nyo. Ko Allah manyuruah kan? Kan bisa maluncua sa mangecek. Tapi dalam ayat ko ternyata Nabi Ibrahim jo anak berdialog, bermusyawarah. Dialog dalam bentuk musyawarah. Baiyo-iyo. Ya bunayya. Ha. Ya bunayya. Cek ulama, kalau ado kata-kata dalam Al-Quran, "Ya bunayya," itu kata-kata yang penuh cinta. Penuh cinta. Penuh kasih sayang. Pokoknyo, ndak labiah dalam daripada dalamnya lautan cinta tu. Ha, baru kira-kira. Lautan luas kan kuseberangi, lautan dalam kan kurenangi. Ndak pandai nak awak tu doh. Pokoknyo macam itulah. Ha, saking dalamnyo kata-kata cinta tadi. Ah, bagi awak secara tazkiyatun nafs, katiko ayah ka mangecek jo anak, lahirkan, hadirkanlah rasa cinta tadi. Nah, itu dulu. Awak katiko mancaliak parangai anak, a nan tabik? Rabo. Tabik emosi. Pas mangecek, rasa a nan tibo? Kan payah baco no tu. Ah, mangecek lo saat-saat mode itu jo anak. Awak sadang naiak gulo. Di induak-induak ko nan ndak batua no, nan ndak batua no basuang lo, berang ino yah. Apo lah. Ah, itu kan maiduik manyiraan minyak tanah no. Ndak ado yah, berang salah yah. Ai, lampang lah, tu lah bahayo lah. Jadi, ndak terbangun dialog tadi tu, no. Awak baraja itu kini. Model Nabi Ibrahim tadi, "Ya bunayya." Dengan lebih kata-kata cinta yang lebih dalam daripada dalamnya lautan. Balah latihan, ya latihan lu. Latihan dulu. Kemudian, kan akan menyembelih. "Inni ara fil manam," sesungguhnya aku melihat dalam mimpiku. Mimpi para nabi itu wahyu. Melihat dalam mimpi artinya perintah dari Allah, "Anni adzbahuk," bahwasanya aku menyembelihmu. "Fanzur madza tara." Maka fanzur, perhatikan. "Madza tara?" Apa pandapek engkau? Nah, iko nan kurang dek awak ciek lai. Kalau anak lah umua SD tadi, yang umua 13 tahun kateh, telah tamat SD, jan mangecek bantuak rajo jo apak-apak ko jo anak. Bantuak raja dan rakyat main parintah sen. Iko Nabi Ibrahim parintah dari sia disampaian ko? Dari Allah. Baiyo-iyo jo anak. Kalau anak lah tamat SD, baraja awak baiyo-iyo. Dengan bahaso, "Bancak, Nak." Mintak pandapek ka inyo. "Bancak, Nak." Ah, baitu jo anak. Memang barek harus turun tahta bapak-bapak ko dari singgasana lu. Kalau musyawarah ko tagak samo tinggi kan? Duduak samo randah. Kalau dibawo parasaan lamo, wak di singgasana kini ko, wak pak, wak tuan di rumah mah. Anak ko jo awak, ha, urang mantun. Tapi dek unyo lah tamaik SD, tapaso turun tahta awak, apak-apak. Turunan gengsi tu saketek. Dak saketek doh. Samo, anggap awak samo gadang jo nyo kini. Inyo lo tampek baiyo di awak. Bantuak inyo lo anak ko nan, a namonyo, awak lo mintak pandapek ka inyo, ha, kiro-kiro. Saharusnyo sia? Anak nan mintak pandapek ka apak. Kini apak mintak pandapek ka anak. Ah, tu yo balatiah tu. Nak, ngecek. Tetap dengan lembut. Ya bunayya. Kalau ado masalah di rumah, atau inyo ka pai, atau ado acara, kalau mode-mode tu, baa rancaknyo. Ha, latihan awak apak-apak ngecek. Baa rancaknyo, Nak. Apak-apak agak maha mode tu bantuaknyo, ka mangecek jo anak tu. Kadang lah kuliah gai anak ko maluncua-luncua jo ngecek. Bantuak awak nan rajo di rumah tu. Ama tu, Isa, ha, mantun sakali. Isa. Ah, koko sebuah pendidikan ya, Pak. Pengajaran. Hadirkan, tadi kan lah ado kasih sayang. Kalau mangecek jo anak, hadirkan kasih sayang lu. Tu alai, hadirkan raso musyawarah. Baiyo-iyo. Kurangi kecek-kecek maluncua ka anak. Kalau nyo lah balagha ma'ahus sa'ya. Yo, kalau kelas 2 SD, baru kelas 3 SD, baru aka no kurang. Alun bisa lo maambiak baiyo-iyo nah jo nyo. Tapi kalau nyo lah tamaik SD, ndak baa diajak nyo baiyo, karano nyo maraso lah gadang. Biko walaupun keputusan tetap sang ayah nan maambiak, tapi sang anak lah maraso diaragoi. Itu dulu. Lah maraso nyo dapek kasih sayang, lah maraso dapek perhatian dan penghargaan. Hati-hati Bapak Ibu yang punyo anak gadih, ko catatan khusus. Bagi yang punyo anak gadih, yang harus sering dakek jo anak ko apak. Apak-apak nan punyo anak gadih, harus dakek sia apak. Karano inyo mangharapkan dari seorang laki-laki, anak gadih, apo lai lah nak gadih jolong ka gadang. Nak gadih jolong ka gadang, itu no mancari perhatian laki-laki. Mako laki-laki yang ado di rumah tu yang berhak sia apak. Mako apak-apak lah yang banyak magiah perhatian ka anak padusi tadi. Ko perhatian awak, awak apak-apak ko agak sagan. Anak lah gadang ko sagan awak dakek jo anak padusi. Salah. Anak gadih jolong ka gadang tu nan ka didakek-i dek awak. Kok pai, apak paluaknyo. Ha, kok pulang nak gadih tu sekolah, walaupun lah SMA nyo. Cupika-cupiki wak jo nyo apak ko. Kan anak awak no, malu-malu. Cuman dek ndak dapek dinyo di rumah itu tu, dicarinyo lua. Ha, bayo, mana elok kiro-kiro? Dapek lo laki-laki ndak batua. Nan gombal lo alah tapangaruah anak. Ha, itulah kebahagiaan iduiknyo jo si anu tun je nah. Apak sudah tu kalimpasiangan lai. Iyo, apak bangih ka bangih sajo mah tun. Iyo, nan tahu apak ko bangih ka bangih sano. Ha, tok sobok je, Pak, bangih. Tok sobok, Pak, bangih. Ndak ado dapek perhatian jo kasih sayang. Anak gadih jolong ka gadang, nyo butuh perhatian. Jan sampai di lua nyo dapek itu. Ha, tu dulu. Ko untuak awak ko, untuak awak, apak-apak. Jan di lua nyo dapek perhatian dari laki-laki, dapekan dari apaknyo. Sehinggo cinta anak ko yang menjadi sosok teladannyo adalah apak. Iyo elok apak awak. Iyo panyayang apak awak ko. Iyo parhatian ayah awak ko. Sehinggo ndak butuh dari lua lai. Kalaupun ado urang manggaduah-gaduahnyo, dibandiangnyo jo apaknyo lu. Eh, ndak memang, elok apak awak lai, cek. Tapi kalau dapek urang manggaduah-gaduahnyo, manih-manih lo muluik laki-laki ko, ikanan apak ni mah, apak no bangih ka bangih sen, kan? Eloklah dinyo laki-laki ko je ni. Encak jiko lai, cek. Ko secara psikologis. Awak kan kalau anak gadih jalon kagadang bajago jarak. Ngecek ciek-ciek salai. Seharusnya di waktu itulah awak dakek jo anak. Aku agak barek lo kaji untuak apak-apak. Lai cocok di ibu-ibu kaji ko, ko? Cocok. Untuak ibu-ibu sabana cocok kaji ko. Karano memang ibu-ibu nan nyinyia lah panek ibu ko. Apak ko pamaleh mangecek. Yang saharusnya bapak ko lah yang rajin mangecek jo anak. Kadang apak-apak bakasuruah lai indak induak ngecek ka anak. Kecek lah kana doh. Ka ibunyo kan, kecek lah kana doh. Kalau ambo ngecek ko, kalau ambo ngecek ko, tatapuak lo paja tu ko. Itu gaya awak di rumah salamo ko, antan. Ai ubah kini lai. Bayangan salah acok-acok awak ka mati. Ha, tu gini, awak ka mati, awak ka mati. Ha, ngecek baa lai. Yang elok-elok lah ngecek jo anak tu lai. Awak ndak keras doh. Tegas ndak ado. Tegas, ndak bisa. Ndak bisa doh nak anu nyo, dirayu no lo baliak, diunyai-unyai no lo baliak, bia anak buliah tu neh. Ndak bisa. Unyai-unyai lo baliak, baa nak ka bisa. Kalau ayah mangecek ndak bisa, tetap ndak bisa. Kateh kaki mangecek bisuak. Ndak bisa. Ah, tu nan tegas. Ndak manariak sana. Ah, sirah lo mato kan. Ajan. Ndak paralu sampai mode itu nah doh. Kalau urang sisuak, yo minta ampun wak ka Allah. Urang gaek-gaek sisuak, minta ampun. Taduduak tatagak, taduduak tatagak, anak ko kanai lampang. Iyo itu. Taduduak tatagak tu sudah kanai lampang. Urang gaek sisuak. Ah, jauah nah, kalau di anu jo Al-Quran, wah, jauah lai. Ndak mode itu. Pendekatan tu kejiwaan, psikologis. Jiwanyo yang ka disentuh. Dan awak memang di situ harus belajar. Cuma Bapak Ibu, kita sambuang saketek, jawaban Nabi Ismail. "Ya abatif'al ma tu'mar." Qala, "Ya abatif'al ma tu'mar." Kato-kato di siko kan ya abati. Kan kalau bahaso nan biaso awak gunokan, ya abi. Ya abi. If'al ma tu'mar, ya abi. Tapi siko ya abati. Apa bedanyo? Ado tambahan ta. Kalau ado tambahan ta tu, ko kaji bahaso Arab, ko ado guru awak siko. Pakaian ta tu kan biasonyo untuak muzakkar atau muannas? Muannas, padusi berarti. Biaso tambahan ta tu untuak padusi. Baik, apakah di siko beliau memanggil padusi? Ndak. Baa kok digambarkan bantuak padusi? Karano bahasa tadi tu saking lembutnyo, saking lembutnyo, sehingga ditambah kato ta seperti seorang lembut dan kasih sayangnya seorang ibu. Jawaban Nabi Ismail sang anak, dek ayah maimbau tadi, "Ya bunayya, oi nak kanduang." Si anak manjawek juo, "Ya abati, wahai ayahku." Alah bahaso nan ka lunak tu. Payahlah manerjemahnyo. "Ya abi," itulah lunak tu. "Wahai ayah." Pakai lo ti, "Ya abati." Lunak lo gigi palo lidah mangecek tu. Mode itu lo Nabi Ismail. Kalau apak-apak ko ngecek lah lunak ka anak, nan anak pasti labiah lunak ngecek ka apak. Tu catatan. Kalau apak lah mangecek lunak ka anak, nan anak akan labiah lunak lo ngecek ka apak. Karano nyo tahu ko apaknyo. Kalau apak-apak bangih, anak ko lunak. Ya kan? Cubo lunak bisuak. Apak cubo caliak reaksinyo. Akan labiah lunak lo lai. Bangih wak, lai lunak juo nak. Ya, ya. Walaupun nyo ka malawan dalam atinyo, nyo ngecek lunak juo. Iyo, Bi. Manggarutu nai dalam sabananyo tu, kanai bangih tu. Cuman nyo lunak juo. Apo lai apak-apak bapaluak anak ko. Badakok lo ka dado anak ka. Oh nak, oi nak kanduang. Ajo iyo. Manangih mah nyo tu mah. Sayang apak ko. Kalau ibu-ibu mandakok-dakok anak ko biaso sendiri di anak-anak ko. Di mano dikonyo di ibunyo. Biaso sendiri anak. Cubo apak mandakok anak ko. Lain perasaannyo tu. Anak gadih wak misalnyo kan, lah sanawiyahnyo, lah SMA, lah kuliah, cubo paluak. Beda jo ibu mamaluak tu, Pak. Tanyo ka anak tu beko. Anak awak lah kuliah, awak lah SMA, sanawiyah, dipaluaknyo di apaknyo. Ilang ilmu anak tu tu. Ngecek lah, tarimo nah kecek apak tu sadonyo. Karano atinyo lah dapek. Awak kan sagan jo anak padusi. Nah, ko masalahnyo dek awak kini. Jago jarak. Kelemahan awak sang ayah itu. Mako, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, tazkiyatun nafsnyo, baraja awak turun tahta apak ko. Salamo ko jadi rajo, sen di singgasana, sen duduak. Mangecek jo bantuak rajo, sen salamo ko. Kini kalau anak awak lah gadang-gadang, baiyo-iyo awak ngecek jo anak. Tagak samo tinggi, duduak samo randah awak jo nyo lai. Dan bahasonyo, bahasa yang penuh kasih sayang. Kalau itu terbangun di rumah, insya Allah, anak ko elok. Amuah sen bak jo awak. Amuahnyo bak jo awak. Awak bako anak ko palawan kan dek awak pambangih. Apak pambangih, anak ko palawan, tu sajo. Bawa kecek anak ko malawan, jadi awak pambangih, tu sajo. Ado lo ungkapan, kalau ndak bangih awak doh, Ustaz, ndak amuah. Lah bacubo caro lunak cako, tu dulu. Caro lunak tu lah bacubo. Dek caro lunak alun bacubo tu ndak jadi. Jadi itulah kiro-kiro Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Hikmahnyo mungkin Bapak Ibu lah yang lebih tahu. Kalau ambo, anak ambo ketek-ketek baru. Kalau Bapak Ibu ado nan lah gadang, lah kuliah, lah minantu gai kadang. Mungkin pangalaman baranak tentu lebih tinggi Bapak Ibu. Hikmahnyo tentu Bapak Ibu yang lebih tinggi memahaminyo gitu. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.